owe kimiang bong pinsona lo sono nahok tame pirthe dang nahok tame Karbi Anglong puna so nahok atoka titame la araki mende drugs mane la kol drugs ta ho ta ho la pini la packet la mane araki huma kiso somartum ke awka pan henu bomlo le ke ro to jibang ke first ke Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council sport culture ki one take pot athi met peda bang ke nilitum kapathu ke ningkan hini plenget lo la pen kado we cerap citu pensi pu dambom lo stamene tum akaduru de akadure bang do kapathu so na yu hedi lalo ingdeng ingko da po all Karbi Anglong Athletics Meet 2023 la ke ajasamet ke cepatir pipon la ke Karbi Anglong Sport Association atum si cepatir pipon lo la pen labangso asai ke deng pona phan ka cepatir ka cerabdun ajasamet bang ke dihinamo ka cerabdun la ke Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjorong Pharsi cerabdun lo la pen ajasamet alang lihem akesar tung e long kamar rong phar aphan ka chikimo amen pensi dak alang lihin pen dak cerabdun lo dihinamo la si Athletics Meet 2023 labangso pini formally inauguration labangso saya cai mekelong Karbi Anglong Autonomous Council along EM Richard Tok biak hai ading ben labangso asai ingpu pontang lo labang ke ingdeng ingkoi da po apartment lo lasi jasamet Karbi Anglong along la jui pathu ahin kapathu ahin ka chingtur lapen labangso asai ke deng pen dak Karbi Anglong arada phan ko ansi alang litum ka paprang kon je phan ke klem ke damma lapen dak na chitong nun pen alang kon sin ninga rong ma labangso patak etetheni ka chingki ka chethan pon je phan li bori pon po nangli phan etetheni pini so asai ke dengan patak nali pan cinggi cethan engtung apang si Nordes Karbi live penali pan kardom nak pajirik lo tasi pen non ingdeng engkoi rapo Karbi Athletics Meet 2023 labang so pini formally inauguration lo kangpu pon tasi nangli rideng pen labang so kangpu pon lo tasi nangli Karbi Anglong arada pan kapathu aning ke hang pika diso ejang tuma pan nangli hin pen kopia birta si paleng tung akai ambe koi nili ke ro to jibang ke first ke Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council sport culture ki one take pot athi nitum dak si mehang theklo penangan pen theklong lo dak Difulong Stadium mission theklong le seta piniar ni nitum theklong lo Difulong Stadium mission thek penlong ajoksi owe kimi tum chingthur pon lo sport culture na paprang pon theklong lo lapen athletic that pugali kaprek football non cricket non badminton non basketball non owe kimi tum paprang udang la jate je non kicho kijun pilopu drugs kicho pen tablet kicho lahai nat kidam de der bas ami sport andar bangra lapen sport hin pen kota endunra sport kota pen sakuri na same che palong nun thegi fan bang itung matha ponai nasi sport andar bang non ke India Bharat Sarkar pen dame laso our side PO lapen Assam Sarkar pen same laso our side pipon ahok lo Karbi Anglong jong silitum state level pen se Jepang Bardun pelotang te Karbi Anglong long setame kapathu ahin mate sport ahin penangan ang deng kile dumdo lake ilitum ahok lo labang ke Jeparo ka vek nangji la sila posona por hut sitame penang an aha wara long rong along ke thek pon long do latum warsai ke long le joini aning ke hang pi tum sitame la football players punon cricket player punon kapre dopik dilitum angbong la pen aja semet bang ke traditional ilitum Karbi traditional la jui pathu ahin di traditional game hai la so aputha angsong kidung ponja phan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kopi PSI si non kedeng pon bomala sabta sab sonang thanik jima traditional game aputha ka bangke lason our side en pon lu pu bangke avela pu voices tame ki bang GR ni bang bangke itung matha pon po jate je la bang akinang sot la bangke ilasil la fan ban itung klem pon po bori pon choro lake lalo dak Karbi Anglong Athletics Meet 2023 labangso asaya chai mek pini dak pini chiti achikloni phai kretroxi arni dak sai stadium long si paman pon lo la si non video journalist Gobin Tiso pen si non nilitum dakar chaplo la pen dak nang litum thaklong lo penang an athletics tum dak nang chitong dun do la pen jasemet bang ke dak la kasa mate Karbi Anglong Sport Association along akong chun bang pen thetheni ko pipi asaya chai mek se kedeng pon ma alang li pen sita mek chingki ke chetan pon je panel tum bori pon ko ahok lo kapathu ahin jong silitum angkang pipen langdam pulotang de Karbi Anglong ta penang an paphang don la ke litum mat kadu ko beta chini la si ata semeta bang ke kasa tum Karbi Anglong Sport Association atum akapor ipen alang litum penang an dak kapathu aning ke hang pikari soe jang aphan angsong kirung ponda tek ponlong lo la pen Karbi Anglong aphan litum penang an nong mekeban athletics atum han sita melitum ke tek ponlong penang an dolo la si pini la bangsok ingdeng ko ra pho Karbi Anglong Athletics Meet 2023 la bangso saya
jai mek kedeng pon aputa ku pipi si kedeng pon ma comment tu pen si kedeng pon ma la pen ku pipi asa yang deng si ke klaim kedam pon jiba angton alam ke chini pon ja paneli bori pon po punat kasa along akong chun bang terona ke hai nililong sidolo aprang sinali pan northeast karbi live pen kardom nang pajerek lo lasi karbi anglong long ke non lang nam plotang te karbi ari soi jangchot kali karbi anglong angkang pi pen lang nam plotang te kapathua hin penangan paphang lo lasi pini la bangso sayang deng ke deng apatang nang li hin pen nang li klardak penang thanik jima ingdeng koira pho all Karbi Anglong athletic meet bang ke ilitum pinning bang ke especially sponsorship mane ake hai surjo rongphar alang li sidang support uniklo silver jubilee pose last pen ilitum arong abhong frang pen pamisen uniklo la so frang ta ilitum claim kali jasemet pet ilitum president ake hai Dr. Tuliram Ronghang alang li penangan initiative penangan paching thurnei pus ke claim pen ilitum claim lo non na bang ke la bang so result ningkan cap ningkan pho pen result bang non ilitum che theklong bom lo non last national meet long stame Assam represent don lo ilitum pini la kadok athletic pen stame ot KNP bang rasmi bepi alang li stame Assam represent don lo la son thot si ilitum long do lang promote hakjar pudo somdon basumdari pudo la penangan ilitum ledun theklo la si alam bang ilitum platform se pinang ilitum talent kedo Karbi Anglong talent kedo just a platform se pinang ilitum promotion se pinang lan lo te tum longi la si ilitum la so athletic meet bang ilitum ning thelo dak penangan ilitum hidden talent longji non me anta IC ning ko me bang ke out of 37 sub association 14 sub association si bang chotla dopik lang ke bang wedo la lasi bons tame ning thelo mo phi ilitum is zone trial ta ho national trial la son do la so frang ilitum da Karbi Anglong districts tame ilitum puthot trial BB la so trial long se nang che toy dun po la pen ilitum la an so se alang litum han platform pilong po ning thelo kopia po alang litum pini la bangso asaya jai meklong na chitong don thekte pusinang litum kamathapan lo like alang litum most probably exam ta dota high school sumartum especially like under 14 under 16 under 18 under 20 la son hai se to age category se keong pudamet de la si la son most probably school sumar se keong ta hai po la hai pota problem dota hai po stame pudamno te athletic importance ki pi association an tum ke nang che tong no 14 association an tuan ke to arlo nangli pan puthot isialam the karju kangtong Karbi Anglong Sport Association nangli tum ka chapatir pipen acha semet ka pathua hin ke penang an angsong rung pon lo la pen la kerat nang thek long prong lo la sinali pan karju tu kangtung bang ke Karbi Anglong Sport Association pan acha semet Karbi tum traditional sport abutak stamina nangli tum ke bang jilang apor hut angsong kirung pon ja pan national lo international level ke pon ja pan nangli tum ko pine ke claim ke dam ka chesik la poson do ma ke hai ahok lo la bangke traditional sports bangke ilitum indigenous game indigenous sports lo la phan le support nei pustame ilitum jasemet petpen state games ba national games song traditional sports phan indigenous games ai phan isia platform ipinam kipi do la hai ke exhibition game exhibition tournament potap CBB ilitum stame non pangcheng chelang isi ke cheng waitang dolo je traditional sports traditional games ai bang ta support pangcheng nei non amane ilitum ke focus ke la Olympic recognized sports ai bang se ilitum focus shot well choropik lo nangli sai du suriang bong pen pusitami jasamet ka pathu ai hin aning ke hang pik adiso jang phan athletics meet labangso asai jai me ko pipi se ke deng ponma la penang litum labangso ka chapatir pi ponang ton alam nang thang don apor nang chipi pot puthot nangli pan kurbang thunang pajer kurbang tho lalo ingdeng ingko da pho all Karbi Anglong athletics meet 2023 la ke jasamet ka chapatir pi pon la ke Karbi Anglong sport association atum si chapatir pi pon lo la pen labangso asai ke deng pon phan ka chapatir ka cherabdun jasamet bang ke dihinamo ka cherabdun la ke Karbi Anglong autonomous council EM surjorong pharsi cherabdun lo la pen jasamet alang lihem akesar tung e long kamar rong phar aphan ka chikimo amen pen si dak alang lihin pen dak cherabdun lo dihinamo la si labangso athletics meet pini dak formal inauguration arani pacheton ponsi dak Karbi Film Society atuma phan jasamet bang ke ruwe cine production nang tum ka do eta chini lo non malom Karbi Anglong long ka chathang klong a production plotante ruwe cine production tai isilo labangso ruwe cine production atum dak alang litum
Jasamet bangke karbi film society tuma pan kacer Abduna men pen Jasamet kapatua hin ang song kidung ponja pan alang lituma pan kacer Abduna men pen dak jersey alang lituma pan kerap kapajir dun asai non dak deng pon momlo nang litum la theklong lo video journalist Govinti so nang lituma pan paklang pon bomlo lahin lo Ruwe Cine production pen alang litum dak kerap pidunsi dak karbi film society Jasamet bangke karbi film artist tuma pan lo alang litum ala football kepatu aning ke hang pik ahon seria tuma pan aning kirung duna son pen pen alang litum pini dak kasa stadium along dak non jersey ing pupon tang lo la dak Jasamet litum theklong lo dak la kang pupon lake Nilip along Jasamet Education Board Chairman George Rongpi Penchenglok dak kasalong akong chun banglo pongkos teron Penchenglok karbi plimalong mate karbi lamarjana long nong nam ka chang klong hon sire dak Rajib Kro atum tadol asi alang litum la bangso pini football jersey launch la bangso karbi film artist atum la bangso cha mekedeng pon aputhak neli thetini dak organizer mate Ruwe Cine production atum pen thetini ke chingki ponja panele bori ponpo Lalo karbeng long along nong nam ka chang klong production pelatang te Ruwe Cine production ta isilo la si Ruwe Cine production along dak Jasamet hempu malong timung nelong sidolo alang lihin lo CEO lo lapan alang litum ke claim arabria tum lo apang sinang litum apan notice karbi pen kardom nang pajerik lo nang litum Jasamet ka pathua hin ang song kidung apan ning kidung donation pen karbi lamarjan long hon seri mate karbi film artist tum apan jersey nang litum kerap ka pajir don labang ke si mepi ka sailo la sinang lihin pen ke chengsi nang li kopi ning ka matha kopi ning kang pen sinang litum Ruwe Cine production pen nang litum labang sa kerap ke pidon mathanik jima aprang si nangletum en ikar bilife abitung bhanoe akeru paper peklo lalo nilitum mahin bekening jeji ma ne tum ke theklong mane ke damtang penang an jagding lo nili same ahut pen pathu dundun apor mesen hot apen nili langnam lo je penang an nilitum nono we kimia tumbang ke pathu bhaning hang setame a platform da same la karbi film artist long la shoot mane la artist sumdat da shooting pene chot la pubangali setame o pran man setame kenang shot la si kisuman ke claim bon la captain karbi film artist captain Rajib Kro ke hai alang li ke claim ke dampon mesena jok ne tumna theklong lo asini tum hoi ben same alang le tumhan non along tin ladak pocholi hamosti tin same la puson organized pon ben pathudam te me par pic ji pusi nili alang tumhan ningthiro la pen pathudam thuji ke damtang la son penangana dim thelong lo lasi penangan tumge la son raki hormu kerim do la hai ahin same ar platform ma be ma to war japon beder bosi kisuman arong tokolom ma kela son tadu lasi mane alang le tumhan nili specially tuning ri lo alang le tumhan nili tame unan ke cherap jon populo lasi along kaprek dak okol dak difu pugali lo mostly tin besame atok long same poson organize ra pathudam tha podang se isi awareness lo yalo laso program lo yalo se alang le tumhan claim bon tha posi ni alang tumhan tuning ri pensi ningkang sampen se bangso jersey donate dun Chorolo Jasamet bangke karbi film artist mate honseri tuma pan ka pathua hin kapachi hung aning kirung dana men pen Ruwe Cine production pen angli tum la bangso akerap ke pidon pon angli tum pan nili tum hin pen ta chorolo bangso sai kedeng pon theke pot nili puthot non dak bang thuji la dak Jasamet bangke ino trada cycling bang phuplo alang leke strong pia ke hai alang li ari deng pen sipine la bangso jersey kangpu asai bangke pachun pon la si nangli hin pen ko pisi la bangso asai kedeng pon pathang nangli nei jeng tong akai to prang si kardom pini 16 September di 2023 bang kasasi lomlong ani kangsam karbi artist atum pen football hin tame ke pathupon jiba obe kimi tumhan tame isi encouragement ke japon jibu mat happen pini long soldier stick launch long nili phan ke hang pen ba isi opportunity ki pipen pod alang tumhan ke pi perfect lo Jasamet ke rang la karbi artist atum captain baki Japon aki hai Rajib Kro phanta ki rupe perfect lo alang li ki Japon mesen lapen pini bang soldier sikalons long a sponsor aki hai malong timung aphanda ki rupe perfect lo alang li do anak khipen same la bang so jersey donate lo lapen song thaksi alang letum ke mangpon owe ke mi tong an phon same kichok che ba substance abuse drug kicho hor kijon bala hai an pandame itum isi sports pen ajok pajok un la support si alang tong japon thek podang thona kirupi perfect lo lape non ke bang journey an same arna mangnu same hircheme hang pilo alang tum an se papang ponji film ka shooting ba la artist hin that kali tabon tame sports hin tame alang tum an se
Owi kimi tuhan kita pon tek jipan alang tuhan sijeme hang pidon lo. Choro lakhe. Dotulang nadak jasamet bang ke karbi film artist along a captain atum sita medo lapen jasamet bang ke honseri atum lo alang litum ke pathura pet dagdo lasi alang litum along eteteni labangso asai ke deng pen kon sining arong ma ruwe sine production to makerap ke pidun pen alang litum kon sining arong ma labangso putak eteteni nele karbi film artist atum pan eteteni lamte karju ponje pan bori ponpo. Lalu ilitum kado ita cini lo karbiang long jasemet lamarjan ke ceparjan abang foto mate honseri atum alang litum ke ceparjan tek cot lapon cot kali alang litum kapatua hinta ning hang pik lapen jasemet okpan ke meja pan raki hormupen ke cepajok je pan ke kita isa platform mate kapatua hin kaci hung pik litum ke tek pon long do ke dam tanga por hot sita me karbi film artist atum cepatir pipon si penang an aha baralong kapatua hin alang litum dak sai kideng pon litum tek pon long do lasi labangso kapatua long isi ningki rung don mate kacerap don amen pen ruis ini production atum pini alang litum apan jarsi kerap kapajir dundol si alang litum konsi ningarong ma mate la bangsa puta kupisi pujima dakar bi film artist along captain lo nong nam ka chatang klong honseri lo alang like not honseri chot kari not alang like director lasi alang li phana phangsi nordisk karvi live pen nang li phan kardon apajir lo ke hai nang li hin pen pini la bangsa jarsi kang pu puta ruis ini production atum nang ka cerap don nang li pen kupisi puintung ke la ningarong lo hakela ninga klong pen ne la ne de kello la karbi film artist la football team captain lo ne la si patute thekte sida captain nang pek lo ko deng do nang ko lo la si ang depan ninga klong pen la chun kenelo hirjume parjir lo kurbang thu parjir lo hathema son tumangke ke hai kerem phale pathu kali nang li morning je lo je ne e ke pran phan sports ke ke pran phan ha ke nolom owe kimiang bong pinsona lo sono na hok tame pithe dang na hok tame karbiang long puna so na hok atoka titame la araki man mende drugs mane la call drugs ta ho ta ho la pini la peke ta la mane araki horma kiso somartum ke hok apan heno bom lo la si la hai peng keche jogi phan man ke chitre abar sai sivet la hele sports kale culture long do duna po mane somartum jat ta claim hem do thik ene mobile pathur la da mobile ta ake heno isi drugs lo ta mobile addiction ta ke no na drugs lo si o somatula mobile out pola o de titi so de titi pine de tila ame khenoji jaji la si ningchone ka do ka fan ke ji la hai pen ke jog nei plo na araki hormu pen ke jog nei plo te tum la biji na po sumuni tum eni do nang ne lo la sports ta me culture de tum ta ke involve nang po age hala drugs an la besi power drugs sunang po la ke sports culture ke la hal ta 500 se ke thia drugs la si ev don te che jog lut nang po hala sports culture ev le tum e oga pran che jog lut lo po de ka pre ka araki hormu ke ta na che jog tum ne lo la si ka do ko be phanda la parents tum phanda pa pu ka do ko bana ke the tum na chuning de sonle somar tum phan men de somar tum phan mane bihek pen da me la ha chat me sports no culture no la tum involve du nei ante aw ka pran de kai lo me thang phanda me lo khai phanda me lo non soma sakuri ke long le tum do pina ka do ko ning re kali ke percentage basis sakuri ka long kali sita no lom la ke kat pen lo football pen lo volleyball no cricket pen lo ta somar tum bangi sakuri long thek hala ela himadas puno ela lablina puno lang tu ke sports pen lo si no police sakuta ke long lo la si la hai do lo mane ke charlie pen logo la hai ke kat ke lu ke kan ke lu la hai do na po extra curricular do lu pulan dang te mo la pine sakuri pine la hai ke long sung joy ke titil la lo to anang litum kemang na pen la bangso pini sai ke deng pon ruwe sini production apan akerap ki pipon nang litum kurbang tu pajer lam the nang li sai du sidang bom pen pesita me apor nang ji pipot churu la ke hai alo karbi film artist apan ruwe sini production atum dak jasamet bang ke jersey akerap pajer det pen la alang litum artist atum non ke pathu ji apan jersey ke cheng thang nang litum thek pon long po video journalist govinti so nang litum apan apaklang pon bom po ladak honsere atum sai de lo ladak ke nong nam che thang klong honsere alang litum ke kecepar jan thek la som chot kali ke pathu ta thek pik ladak mukrang be ke ta ke chitik lok lo alang pen te nialam ne karju ponji phan nili ninghang jasamet bang ke jasamet bang ke ruwe sini production atum nang litum apala bangso jersey akerap nang ke jero putha ke cheng sinang lihin pen ko pisi puintung ke jasamet peda bang ke nilitum ka pathu ke ningkan hini plenget lo la pen kado we cerap citu pensi pu dambom lo stamini tum akaduru de akadure bang do ka pathu son ayu hedi amar non la ake hai malong timung CEO lo alang like la ruwe sini production lo alang li akamatha pen pini bang ke choi da nang pilo pen da nang pilo mani tu market celang ne bang do lo yo la se alang le ban jasamet peda bang ka churu pajir lo la pen ke bang ilang ta alang li nang cerap dun bom lang pun ninge the la pen alang li det kali lo kapre production tame nang cerap dun bom lang pu bang ninge the bang
bang do lalu Corola hok lo karbi film artist atum karbi akhe aphan alang letum kacepar jan pen elang letum culturally punon jutang jubat pendeng sumpot punom penang an angsong kirung je pan ke klem ke dam bom angbong pen positame ok pran kacepa meji aphan materaki hormu lai hui ke chou pen kacepang arje pan isi jasemet bang ke ok pran aphan ardi ki pen alang letum kapatu penang an aha para long sai ke deng pon letum ke tek pon long do la si pini sita melang letum cisik cadang pon bom lo nang letum tek long lo la pen ruwe sini production aphan karbi film artist atum keru pilo la bangso kerap ki pidon tek pon la pen ke bang jilang apora hot alang letum aphanan so se kacerap don tek ja aphan sita mega choneri padlo la si pini abang ke nang letum aphan dak sai stadium long pen letum aphan la bangso report nang paklang ke lan sin paklang tek chot po ke bang jilang apora hot sport ahin dak pathu ahin ko ansi ilitum karbi akhe tum ka paprang don ma ko pipi ma ko sona angton beta paklang pon bom ja phan ilitum bori pon po sita me pini abang ke lan seng ton pon kok po kada we phanta kurang tu dome thakme